Morning. Vondoag läs wie de Jeschicht Froagen un Froagen, jenomen ut Lukas 11, Varschen 5 derch 13. Daut wia wada Arnold, ons Noba aum Phone, säd Walter. Hee es soo aunhoolent. Emma wada fruach hee mie, aus ekj am well halpen sien Motorcycle toopstalen. Hee haud dän gaunz uteneen jenomen, toom dän derchgonen un nie moaken. Nu es hee reed, toom dän wada toopstalen, un hee well soo jieren haben, daut ekj am halpen saul. Mie interessieet daut bloos eefach nich. Oba hee phont emma wada. Dän näakjsten Dach phont Arnold wada. Un dän Dach no daut. Un noch dän näakjsten Dach. Schlieslich säd Walter, hee wudd halpen. Wan sest nich, säd hee to siene Mame, aus hee to de Däa rutjinkj, dan woa ekj am bosich halpen dän Cycle toopstalen, un dan kaun hee mol opphieren met mie bodren. Mie lat soo, de Aunhoolende jewent, lacht Mame, krakjt soo aus de Maun en de Bibel. Waut meenst du? fruach Walter. Woon Maun? Jesus vetald eene Jeschicht von een Maun, waut sien Frint uthalpen deed. Nich wäajen hee werkjlich wull, oba wäajen de Frint soo aunhoolent wia, säd Mame. Sea soo aus du un Arnold. Hee fruach un fruach un fruach, bat die daut en Oolent wort, un dan jeefst du bie. Un nu best du wellens toom halpen. Jesus vetald de Jeschicht toom ons denkjen halpen, daut wie sullen aunhoolent bliewen em Jebäd. Hee well haben, daut wie Gott froagen un emma wada froagen, fa waut ons wichtich es. Un wan wie en sien Wellen em Gloowen bäden, dan hieet hee ons. Un dan woat hee onse Jebäda auntwuaten. Ekj jeef bie, wan mie daut uk nich jankat, säd Walter. Wan ekj aunhoolent bliew un Gott emma wada no irjentwaut froagen doo, wan daut uk nich en sien Wellen es, woat hee doawäajen biejäwen, soo aus ekj deed fa Arnold? Gott jeft ons nich emma krakjt waut wie froagen. Hee weet, waut doa goot fa ons es un waut nich. Oba wan wie aunhoolent bäden, daut Gott sien Wellen saul jedonen woaren un daut hee ons leiden saul un Weisheit un Vestentnis jäwen saul, dan woat hee ons uk wiesen, waut daut baste es. Wan wie no soont froagen, waut nich goot es fa ons, dan woat hee ons wada bätret wiesen. Walter jinkj no Arnold siene Schmäd un holp sien Frint dän Cycle toopstalen. Arnold haud aul mearere Doag doaraun jeschauft, un met Walter siene Help dieed daut nich sea lang, dän gaunz foadich to kjrieen. Aus dee ieescht gaunz toopjestalt wia, fruach Arnold, aus Walter met am wull metfoaren, dän Motorcycle uttoproowen. Daut deed Walter sea wellich. Met dän Cycle romjoagen jinkj väl scheena aus dän toopstalen. Aus Walter ieescht tus wia, klinjad sien Phone noch eemol. Daut wia wada Arnold. Walter wundad, aus hee noch mea Oabeit haud, wua hee methalpen sull. Oba Arnold säd bloos: Dankscheen, Walter, fa diene Help. Daut jinkj sea scheen met die toop dän Cycle toopstalen. Noch eemol dankscheen. Walter feeld sikj goot, daut hee sien Frint utjeholpen haud. Un hee docht, daut wia uk sea fein, daut Arnold am noch haud dankscheen jesajcht. Daut jeef am eene Freid, daut Arnold daut wieetschazen deed. Dan foll am uk bie, von waut hee un siene Mame jerät hauden. Hee wist, daut Gott haud aul sea väl fa am jedonen. Hee docht aun soo foaken hee Gott no irjentwaut froagen deed. Un dan wundad hee, woo foaken hee noch trigj no Gott jinkj toom dankscheen sajen. Hee wist, daut wia nich sea foaken, oba hee wort sikj eenich, krakjt nu wudd hee aunfangen, meamol dankscheen sajen to Gott fa aul de Jebäda, dee Gott jeauntwuat haud. Froagen: Woo foaken deist du bäden? Best du aunhoolent em Jebäd? Ooda deist du meist fuaz oppjäwen, wan diene Jebäda nich fuaz jeauntwuat woaren? Best du reed fa siene Auntwuat? De Bibel sajcht ons, daut Gott hieet onse Jebäda, un hee well haben, daut wie sellen no am komen un am froagen, no waut ons fält. Hee sajcht uk, daut wie sellen em Gloowen komen un no sien Wellen bäden. Gott woat to de rajchte Tiet eene Auntwuat schekjen. Maunchmol jleew wie, daut hee vejat von ons, ooda hee schekjt ons eene Auntwuat, dee wie nich wellen aunnämen. Oba Gott sajcht, hee well krakjt, waut ons fält. Un wan wie ons gaunz opp am veloten, dan woat hee ons jäwen, waut ons fält. Doafäa kjenn wie emma dankboa sennen. Toom utwendich lieren. Lukas 11, Varsch 9. Un soo saj ekj to junt: Froacht, un junt woat jejäft woaren. Sieekjt, un jie woaren finjen. Klopt aun, un de Däa woat junt opjemoakt woaren. Blieft aunhoolent em Jebäd. Sea dankscheen.